Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Шупашкарта ноябрӗн ҫиччӗ тӑххӑрмӗшӗсенче иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри пахалӑх форумне ҫӗршывӑн 31 регионӗнчен тата кӳршӗ патшалӑхӗсенчен килнӗ пин ытла ӗҫлӗ ҫын хутшӑннӑ. Тесе пӗлтерчӗҫ паян тунтикунсерен пулакан правительство канашлӑвӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев отпускра каннӑ май йӑлана кӗнӗ канашлӑва Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, лайӑх опыт лайӑх пурнӑҫ валли ятпа иртнӗ пахалӑх форумӗ пуриншӗн те усӑллӑ пулнӑ. Пахалӑх ыйтӑвӗсем Раҫҫей тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ хыҫҫӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен туса кӑларакан тавар пахалӑхне ӳстерсен ҫеҫ пирӗн предприятисем ютран килекен конкуренцие тӳссе ирттерме пултараҫҫӗ. Малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртма пуҫтарӑннӑ бизнес-сообществи, влаҫ органӗсемпе экспертсем Чӑваш Енӗн инноваци енӗпе тунӑ ҫитӗнӗвӗсене лайӑх хак панӑ, пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашнӑ. Республикӑн вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Владимир Иванов Чӑваш Енре машиностроени, электротехника, ял хуҫалӑх, строительство, транспорт сферисем валли ятарлӑ вӑтам пӗлӳ паракан шкулсен никӗсӗ ҫинче нумай функциллӗ центрсем йӗркелеме кирлине палӑртрӗ. Ку тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ тивӗҫлӗ указ та кӑларчӗ. Пысӑк технологиллӗ производство валли специалистсем хатӗрлемешкӗн ҫитес ҫул Шупашкарти строительство техникумӗн никӗсӗ ҫинче пуҫласшӑн. Кӑҫал Чӑваш Енре 66 ҫын шыва путса вилнӗ. Ку вӑл йӗркеллӗ паллӑ мар, терӗ республикӑн гражданла оборонӑпа чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн председателӗ Вениамин Петров. Кӗрхи-хӗллехи вӑхӑтра шыв ҫинчи объектсем ҫинче ҫынсене хӑйсене мӗнлерех тыткалани те сисчӗвлентерет. Уйрӑмах пар ҫине пулӑ тытма тухакансем. Канашлура вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене ку енӗпе ҫирӗп йӗрке тума хушнӑ. Пар ҫине транспорт хатӗрӗсемпе кӗресрен те сыхлама каланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин Советски урамӗнчи 198 хваттерлӗ ҫурта тинех хута яма хатӗрлесе ҫитерни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ку ҫурта тума халӑхран укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ строительство фирмин йӗркесӗрлӗхне пула нумай тумхахсем пулнӑ. Йывӑрлӑхсемпе пӗр политика партийӗ хӑй майлӑ усӑ курасшӑн пулни те паллӑ. Анчах ҫурт тума укҫа хывнӑ ҫынсем вӗсем хыҫҫӑн кайман. Минстройпа хула администрацийӗ сӗннипе тата кӑштах укҫа хушса ҫурта купаласа пӗтернӗ-пӗтернех. Халӗ ҫынсем ҫӗнӗ хваттерсене куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елена Гальперина, Игорь Поручиков, Евгений Анисимов. Федерацин миграци службин Чӑваш Республикинчи управленийӗн начальникне Леонид Дружинина арестленӗ. Шупашкарти Ленин район сучӗ ӑна ултавпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫшӑн арестлемешкӗн йышӑну кӑларнӑ. Леонид Дружинин тӗлӗшпе уголовнӑй ӗҫе Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ пуҫарнӑ. ФСБ следователӗсем ӑна служба вырӑнӗпе усӑ курса ултавлӑ ӗҫсем тунӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Ҫак статьяпа чи нумаййи ултӑ ҫуллӑха хупса лартмашкӑн пултараҫҫӗ. Тӗне ӗненекенсенчен хӑшӗ-пӗри электронлӑ карттӑна хирӗҫ. Кун ҫинчен иртнӗ эрнекун иртнӗ пресс-конференцире Шупашкарпа Чӑваш Ен епархи канцелярийӗн ертӳҫи Сергей Пушков тата мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Хайдар Сафиуллин пӗлтерчӗҫ. Православи чиркӗвӗ шухӑшӗпе ӗненекенсем карттӑри цифрӑсенчен шикленеҫҫӗ имӗш. Чи пысӑк хӑрушлӑх электронлӑ карттӑсенче ҫынсем ҫинчен мӗнпур информаци упранни. Ун тӑрӑх ҫын кунӗпе мӗн ӗҫленине, ӑҫта тухса ҫӳренине палӑртма пулать иккен. Ку вара ҫынсен ирӗклӗх прависене тӳрремӗн пӑсниех. Информаци политикин министерствин электронлӑ технологи пайӗн пуҫлӑхӗ Ирина Никонорова вара ҫакнашкал карттӑсем общество умӗнче нимӗнле хӑрушлӑх та кӑларса тӑратманнине палӑртрӗ. Пустуй сӑмах кӑна. Ку вӑл пире пурнӑҫпа тан утма пулӑшӗ тата ватӑсене ҫӑмӑллӑх кӳрӗ терӗ. Электронлӑ карттӑпа усӑ курса ҫынсем газ, ҫутӑ укҫине тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав учрежденисенче медицина полисӗ, ватӑсем пенси хучӗ вырӑнне усӑ курма пултараҫҫӗ. Электронлӑ карттӑра ҫынсен хушамачӗ, ячӗ, ашшӗ ячӗ пулать. Вӑл карттӑпа ҫынсем пӗрремӗш январь, январь 2013 ҫултан пуҫласа газ укҫи тӳлеме пултараҫҫӗ, хваттер укҫи тӳлеме пултараҫҫӗ. Вӑл картӑпа вӗсем больницӑна кайса вырӑсла каласан медицинский полис вырӑнне унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Тата пенси хучӗ вырӑнне усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӑл карта ҫинче код пулать. Вӑл кодпа ҫынсен ҫав карттӑна никам та кӗрсе каяймасть. Вырӑсла калатпӑр, защита пулать. Ҫавӑнпа питӗ халӑха усӑллӑ пулать ҫав карта пулни. Вӑл карта ман шутпа ҫамрӑк ҫынсен те, ватӑ ҫынсен те пулмалла. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш апрельтен пуҫласа. Хулара троллейбуспа, автобуспа ҫӳреме те пулать ҫав картӑпа. Электронлӑ карттӑпа страховани полисӗ, пенси удостоверенийӗ, банк картти, обществӑлла транспортпа ҫӳремелли уйӑхлӑх билет вырӑнне усӑ курма пулать. Ӑна илес текенсен 2014 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗччен заявлени ҫырмалла. Карттӑна маларах илес тесен халех ҫырма юрать. Ӑна тӳлевсӗр параҫҫӗ. Универсалла карттӑна пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫитес сессийӗнче ун ҫинчен калакан саккуна йышӑнма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ, педагогика ӑслӑхӗсен докторӗ, профессор, этнопедагогика наукине никӗсленӗ Геннадий Волков академик ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑхӗн кӑна мар, ытти наци ҫыннин кун-ҫулӗнче те ырӑ йӗр хӑварнӑ вӑл. Шел пулин те, икӗ ҫул каялла пирӗнтен яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ ентешӗмӗр. Ӑсчахӑмӑра халалласа Чӑваш наци библиотекинче ятарласах курав йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ӗҫӗ пурӑнать пулсан ҫын вилӗмсӗр. Геннадий Волков ал ҫырӑвӗсемпе кӗнекисен пӗлтерӗшӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн тата ӳссе пыни те ҫакна ҫирӗплетет. Наци библиотеки хӑйӗн вулаканӗсене час-часах паллӑ ҫынсемпе курнӑҫма май туса парать. Ҫак ҫыхӑну чӗрӗ калаҫусем кӗнекешӗн те, ӑна алла илекенсемшӗн те ҫав тери кирлине ӑнланаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Ҫак юбилей умӗн уйрӑмах ӗнтӗ палӑрчӗҫ Геннадий Николаевич Никандровичӑн творчествине, унӑн ӗҫ-хӗлне тӗпчени студентсем ытларах ыйтаҫҫӗ, аслӑ классенчи ачасем те, тӗпчевҫӗсем те унӑн хайлавӗсене вулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене республикӑри кашни библиотекӑрах тупса илме ҫук. Геннадий Волковӑн ӑс-хакӑл мулӗ унӑн вун-вун кӗнекинче упранать. Вӗсем пирӗн ылтӑн фондра. Унта йӑла-йӗрке, ваттисем каланӑ сӑмахсем, пехил-халал, чӑваш тумӗ, эрешӗ, туйӗ тата ытти те. Ӑсчаха хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, ютра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Калмӑк, Хакас, Якут халӑхӗсем паянхи кун та унӑн этнопедагогикине тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Асанне калавӗсем шӑллӑмсемпе йӑмӑксене, Юманпа хӗвел, Кил илемӗ кӗнекесене шкул ачисем кӑна мар, аслисем те кӑмӑлласа вулаҫҫӗ. Халӗ ӑсчах ӗҫӗсемпе республикӑра пурӑнакансем те, тӗнчери халӑхсем те интернет урлӑ паллашма пултараҫҫӗ. Наци библиотекин сайтне кӗмелле ҫеҫ. Ҫак курав пирӗн сайтӑн пӗрремӗш страницинче вырнаҫнӑ. Пирӗн сайта кӗрекен ҫын тӳрех ҫак курава курать. Хӑйӗн ӗҫне Геннадий Волков 1948 ҫулта математика учителӗнчен пуҫланӑ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш педагогика институтӗнче наука енӗпе ӗҫлекен проректор пулнӑ. РСФСР наци шкулӗсен педагогика лабораторийӗн заведующинче ӗҫленӗ. 1993 2003 ҫулсенче Раҫҫей вӗрентӳ академийӗн этем аталанӑвӗн институчӗн этнопедагогика, ҫемье тата вӗрентӗвӗн патшалӑх наука тӗпчев институчӗн лабораторийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. 2003 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Иван Яковлев музейне никӗсленӗ, педагогика историне тӗпчекен аспирантура уҫнӑ. Нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн ӑна Чӑваш Республики умӗнчи тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ят, патшалӑх премине панӑ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 24-мӗш ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра академикӑн тӑван ялӗнче тата Шупашкарта палӑксем лартма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Андрей Шоклев. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Николаев космонавта халалланӑ Шуршӑлти асӑну комплексӗнче пурӑна киле Ярославль облаҫӗн депутачӗсем хывнӑ симӗс аллея ешерме пуҫлӗ. Чӑваш Енри ӗҫтешӗсем патне икӗ парламент хушшинче килӗштерсе ӗҫлемешкӗн килӗшӳ тума тата Шупашкарта планетари уҫас ыйтупа килнӗ Ярославль облаҫӗн Думин делегацийӗ Шуршӑла кайса курмасӑр чӑтаймарӗ. Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов тата Ярославль облаҫӗн Дума ертӳҫи Виктор Рогоцкий ертсе пыракан ушкӑна Шуршӑлсем ӑш-пиллӗн ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Кунтах Андриян Григорьевич хӗрӗ Алена. Малтанах хаклӑ хӑнасем космонавт вил тӑпри ҫине чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хурса пуҫ тайрӗҫ. Килнӗ майпа усӑ курса Ярӑславсем асӑну комплексӗпе тӗплӗн паллашрӗҫ. Космонавтӑн ачалӑх кунӗсем иртнӗ ҫурт музея ҫитсе курчӗҫ. Кунта вырнаҫнӑ экспонатсене чылай вӑхӑт уйрӑлмасӑр тӗпчерӗҫ. Музей таврашӗнчи пӗчӗк паркра та ҫав кун татах ҫӗнӗ йывӑҫсем ӳссе ларчӗҫ. Ярославль депутачӗсен Шуршӑл ҫӗрӗ ҫинче хӑйсен ятӗнчен асӑнмалӑх пӗчӗк симӗс тумлӑ туйӑ тӗмӗсене лартса хӑварчӗҫ. Паян Чӑваш кӗнеке издательствине туса хунӑранпа 92 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш автономийӗпе пӗр вӑхӑтра йӗркеленнӗскер кӗнеке издательстви яланах чӑвашлӑх ӗҫӗнче малта пынӑ. Паян та вӑл чӑваш культурине аталантарас тӗллевпе нумай тиражпа пысӑк пахалӑхлӑ пичет литературине кун ҫути кӑтартать. Юлашки ҫулсем кӗнеке кӑларакансемшӗн уйрӑмах яваплӑ пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем халӑхӑн тӗп кӗнекине, Чӑваш энциклопедине калӑпларӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗпе пӗрле хатӗрленӗскер энциклопеди чӑн-чӑн культура палӑкӗ пулса тӑчӗ. Чӑваш Енӗн те халӗ художество гимнастики енӗпе Раҫҫей категориллӗ судья пур. Ҫак чыса гимнастика федерацийӗн вице-президенчӗ, унӑн республикӑри тӗп тренерӗ Ирина Штайнер тивӗҫ пулнӑ. Тинтерех Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко Раҫҫей категориллӗ спорт судйи ята пани ҫинчен приказ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Художество гимнастики Чӑваш Енре аталаннӑ спорт тӗсӗсенчен чи ҫамрӑкки. 2000-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче Ирина Леонидовна хӑйӗн мӑшӑрӗпе Борис Штайнерпа республикӑра художество гимнастика федерацине йӗркеленӗ. Тепӗр 5 ҫултан ку енӗпе Чӑваш Енре пӗрремӗш ӑмӑртусем иртнӗ. Пирӗн ҫамрӑк гимнастсем регионсенчи, Раҫҫей шайӗнчи турнирсене яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ, малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Поэт, композитор, юрӑҫ ҫак ӑсталӑх пӗр харӑс пӗр ҫынра шанӑҫайнӑ. Артистӑн хӑйне евӗрлӗ пултарулӑхӗпе нумайӑшӗ халиччен паллашайман пулин те, хӑшӗ-пӗри унӑн чунран тухакан юррисене илтме пултарнах. Пӗрре пӑхсассӑн утса пыракан ҫак ҫын кӗлеткипелен те, тумӗпе те ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах унӑн чунӗнче питӗ пысӑк тӗнче. Владимир Алексеев мӗн пӗчӗкрен сӑвӑсем ҫырать. Ҫав вӑхӑтрах шутласа кӑларнӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем ҫине кӗвӗ хурать. Ҫыравҫӑн сӑввисене итлекенсемпе вулакансем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Куншӑн автор питӗ савӑнать. Палламан ҫынсем ун хайлавӗсене мухтани артиста хавхалантарать. Анчах Владимир Алексеев ҫӑлтӑрсен чирӗпе аптӑрамасть, вӑл питӗ сӑпайлӑ. Ҫумра тӑвансемпе юлташсем тата алӑра ручкӑпа хут пулсассӑн эпӗ ҫӗр ҫинче чи телейлӗ ҫын, тет поэт. Метелью белой заметает седина мои виски. Зима моя уже не за горами. Юрӑҫ мӗн ҫуралнӑранпах Шупашкарта пурӑнать. Тӗрлӗ ҫӗршывпа хулара пулса курнӑ вӑл. Ҫапах чи юратнӑ ҫӗре Чӑваш Ен тӗп хули. Владимир Алексеев тӑван ҫӗрӗн кашни сукмакне, кашни тӗмескине асра тытать. Ҫавӑнпа ятарласа Шупашкар ҫинчен юрӑ хывнӑ. Хулари Атӑл ҫумӗнчи илемлӗ вырӑнсем ӑна юрӑ ҫырма хавхалантарнӑ. Шупашкар ҫинчен юрӑ вырӑсла пулин те унӑн видеоклипне пурте пӑхма юратаҫҫӗ. Вырӑссем те, чӑвашсем те. Клип интернетра кӑна мар, наци телевиденипе те час-часах эфира тухать. На великих российских просторах вижу белый каменный город. Владимир Алексеева юрӑ кӗвӗтӗнчинче киленӗҫ тупнисенчен чылайӑшӗ паллать. Унпа пӗрле ӗҫлеме вӗсем питӗ хавас. Яланах ыр кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Артист гитарӑпа каласа юрлать. Ҫак инструмент ман шухӑшсене тата илемлӗрех палӑртать, тет вӑл. Владимир Алексеевӑн хайлавӗсем питӗ лӑпкӑ та чунлӑ. Хӑш-пӗр чухне хурлӑхлӑн та янӑраҫҫӗ. Унӑн кашни юрринче пирӗн пурнӑҫӑн ҫутӑ енӗ палӑрса тӑрать. Автор каланӑ тӑрӑх, чи лайӑх юрри унӑн ҫырӑнман-ха. Ҫитес вӑхӑтра ҫак тӗллеве пурнӑҫласшӑн вӑл. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.